Sene, Shabuna Bawutubekelela ababukele songwana. Sendojisa nonke. Angasinzima nebhetali. Bonke abangaphandle kwebhetali, bonke bamandebele babuphe ngebhande linye. Ondojisa ukuthi siyathokoza ukuthi namhlanje sihlangene ngalo la eGongo. Sidinga isuku lamagwaba. Amagwaba athomile ngeveke ephelile. Iweda iyasiphazamisa. Sijabule kakhulu namhlanje ngoba kusibona iweda isivumele. Abezimu basikhululile. Nabantwana babakhululile nabo bajabule. Bayobona abantwana ngale ngemangweni babadlalele njengamagwaba njengehlale yenzeka minyaka yonke. Siyathokoza kakhulu wangathi abantu bethu nje sesibakhulisile bangalandela imithetho abaphiwe yona ubaba umayisa bayale ngabo indlela abayale ngayo mayingaphumi engqondweni zabo makhambe ezindleleni zabazali babo umayise ababafundisile nabomnakwabo abangabahundi babo yibo bebabafundisa ukusebenza nawo engqondweni zabo kungaphumi bangathi bafikela sikhumulazi bese bathathe enye indlela balise leyandlela esibayale ngayo sibawa-ke basincedise ukufundisa labantwana isikhethu singalahleki ngoba phela nabo nabezizwe bakhona nabo basihlasele ngapha nangapha sibathi siyakhuza siyadilitha bathi zingekhaya konke lokhu sibika kini siyathokoza amandebele wonke ngoba siyabona wanokho isikhethu abasilahlanga sithi baqhubeke naso siye phambili Yes, ngibawulotshise ababukeli Mahlangu. Lothando babukeli. Ukhuluma ngomduduzo kaMahlangu. Iqongo likanzunza inzunza kananaso usigobhe side sagovelana. Bathi ngathana amanaba bekangekho. Ake kade uqongo ahlala esiqongweni.
ngiyanilotshisa sitshaba sonke sase-South Africa mandebele lotshani. Alright niyazizwela ke babukeli ke ake ngitshintshe language ngingene nje esingoneni. Ubaba uMahlangu uthi namuhla la kwakhe bekunomnyanya ukukhulisa abantwana njengesiko lamaNdebele. So mina into engifuna ukuyibawa kuyo ukuthi ayibuze ukuthi abantu base South Africa ubakhuthaza njani abantwana babo njengesiko lamaNdebele namaXhosa nawo wonke abantu abakhona ezizweni zase South Africa ukuthi akasibekele ukuthi abantwana ngoba sibakhulisile sikufike lesikhathi lesi ubakhulise njani nokuthi kwenzakeleni ebenzima yaphinde futhi yababhlungu. Siba ukuthi sibikele Mahlangu ukuthi ukuthoma kwengoma ithome njani kuphi intshijilo ohlangabezane nazo. Wakwethu ke ngithome la ukuthi abantu bobabatsha or mhlawumbe abantu abayokuthoma ukwelisa ngibawa ningasabi abezimi into ekhabo le into esikhethu le konke wena okufisayo ukufisela ukuthi ukwenzele bekheni ngoba uma sikhambisa abantwana suke senzela bekhethu izinto zabo ngendlela ezingayo. Intshitshilo mhlambe esidibane nazo sekuzintshitshilo lezi ezithi mhlawumunye kukhona abantu abafuna ukungenelela emasikweni ethu. Umuntu athi angakaprepare angakabeki izinto zakhe kuhle bese ufuna ukuthi naye akhambe or akhambisa abantwana athi abomma nabo baba basemrarweni. Izintshitshilo esizicalileko since uthoma ingoma le. So far sisakhambe nje mfo namhlanje ligwabo lala kwaQongo sigwabo leli lithi ukuthi umchimane sekakhulile namhlanje ikayifanisa nokuthi bese celebrate i21st birthday yakhe. Nifanisa njalo ukuthi siyamkhulisa namhlanje naye sekangibaba mara ungibaba usengakangeni la khaya ngokupheleleko uzongena uma bangamagoduko namhlanje besiyomtshela ukuthi sekakhulile isikhethu leso. Awutlotshisa abalaleli gogo. Loshani uphela lendezile Gogo Sithole ohlala ngeWelasi 24 Gogo Sithole ndazana kwaNdala ubelethe eMandraleni belethe konference mabutha zaflatela nchinga Welasi. Hawa mina ngibone kuhle akukho noko kuphazamisile ingoma isathoma baphuma abantwana awakusebenzeke kuhle basebenze kuhle abantwana bakamnakwethu bakhamba nayo bayiraga totode emaphetheleni manje siphezu kwegwabo lakwaMahlangu igwabo lakwaMahlangu nalo likhambe kuhle akukho-ke engikusolile sibuya ngebantwaneni sibuyogida sayiwahla nakhona awakusebenzeke kuhle bantu abamina kukho engikusolayo ngibona awasitshaba sekhethu nasibambe sibambe kuhle hamba kuhle hle emzinoni akukho kumbe ngibonile bona nje bayiphethe kuhle nirage njalo bantu abakamfundi hambe nayo niyidudule nondafaneliwe ngayishilo sithokoze isikhethu phambili ngesikhethu phambili ngesikhethu phambili Phambili. sithokoze bonondahana sithokoze bomfenezi mabuko.